Ajikali Dimapur supermarket te night carnival kuri kena bishi letera hoi ase aro kun bi sapha nukuri kena ase. Rati te carnival thaki kena garbage khan maintain nukura opor manu khan bi khushi khushi jaga te pisap kuri dia nimite supermarket street tu sundur naha hoise. IB ground report sabo reporter Adona logote. Christmas season ahise, night carnival bi shuru hoi jaise. Aru yate supermarket te letra khan tu Spiderman ke rukhi ase, ahina etu letra khan sapha kuribole. To aji Hornbill TV hoile bi etu night carnival tu last week pra shuru hoi jaise. Kintu night carnival kura piche te din te kinika hoi etu apni khan ke dikhai dibo nimite yate ana ase. To moi cameraman ke olop etu moikhan laga supermarket nohoi na, etia tu zombie market nisna hoise. Ghas khan bi kati dise aro etu night carnival shuru hoise. Hoile bi ground reality night carnival khotom hua piche te etu letra khan tu ki kuri kena din te kinika hoina boi ase, etu apni khan ke dikhai dibo. To etu ase ground reality. Moikhan hudai sal, moikhan etu sapha, town sapha rakhibole moikhan koi thake. Kintu night carnival kuri kena yate dukan kura khan hoile bi, na organizers khan hoile bi, etu letra kua tu na sai kena eneka din te eneka rakhai dia laga moikhan dikhi pai ase. Etu sal ekla nohoi, ja sal hoile bi eneka same scenario. Din rati te zombie khan nisna ahina party kuribo, sell kuribo, ki ki kam etu games and games khan bi khelibo hoile bi din te eneka letra maintain nakuri kena, dustbin maintain nakuri na thaka tu etu sal bi moikhan dikhibole pai ase. To apni khan ke ene stall moikhan aji walk kuri kena apni khan ke stall dikhai dibole koi dibo. Etu night carnival tu iman holi nohoi neki, beer bottle khan bi rakhi kena ase. To cards khan bi khila laga bi moikhan dikhi pai ase. To ki ki activities, rati te ki ki activities kurile bi main organizers nohoile bi yate dukan kura khan hoile bi public khan hoile bi ekta dustbin tu maintain nakura karne eneka hoi ase. To moikhan etia ahile bi dustbin eku eneka yate alag alag canopy lagai kena stall tu banai ase. Hoile bi dustbin kua tu ekta bi rakhi kena thaka laga bi dikhi pa nai. Etu nimite he moikhan laga supermarket tu etia zombie market nisna hoi ase. Din te chupchap hoina rati te sob manu yate ahina aro jama kuribole ase. To eneka festive season te, Christmas season, eneka he moikhan laga city, moikhan laga supermarket tu eneka he zombie market he banai dina rakhi dibole ase neki? Etia din bi bishi ahibole ase, Christmas bi aji 1st December hoi ase. To eneka jai thakile kineka moikhan laga city Christmas season ekdom decorate kuri kena, nijor nijor laga ghor decorate kuri kena, lights khan dali kena, sob manu bi Christmas ahibole rukhi ase. Hoile bi market te eneka eku maintain nakuri kena, dustbin khan bi maintain nakuri kena eneka rakhi dise koile, moikhan laga Christmas laga etu ekta festive mood tu yate etu sai kena he moikhan eku, etu sai kena he moikhan laga festive mood tu bia hobo nisna ase. To apni khan dikhi sabi, etu supermarket, zombie market te ahina ase. Sob eneka letra sob philai di kena eneka he chari di ase. To etia moikhan kobole mon tu ki ki letra eneka dustbin khan na utaise koile DMC ke first public khan first complain kure, DMC kam na kure. This time tu night carnival time tu DMC khan ke bi alop rest kuribole dibi. Organizers khan hoile bi, dukan kura khan hoile bi alop tu cleanliness maintain kuri kena, dustbin khan bi maintain kuri kena, moikhan la night carnival hoile bi, khotom hua piche hoile bi, din te alop sapha tu rakhi di kena jaile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hari with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV, Dimapur.